Hi. Níl aon rud agam le rá ach míle buíochas go chuile dhuine a bhí ag obair ar an chlár seo. Zaini Dara, great editor, Angus Geoghegan, Aileen McDonough, Richard Cook from Peer Pressure, Jennifer Griffin, who came up with the title of the year, I think, and Mairéad Ní Noon, who kept an eye on us all. We set out to make a documentary about an Irishman finding his native language, and we ended up making a series about an ancient language finding a new voice. And here's that voice. There's Desmond. Hi, Pat. So just tá mé an-bhuíoch de muintir na Gaeltachta, go háirithe Anthony Phatch Willie. Bhí mé ag fanacht le Anthony le bliain amháin agus caithfidh mé a rá, carachtar mór é, fíor Chonamara é. Agus Gary Keane, thosaigh mé le Gary, níl am go leor daoine eile. Mo thuismitheoirí agus mo dheartháir Aidan, bhí sé ag breathnú ar mo theach thíos anseo i mBaile Átha Cliath. Agus rud amháin eile, tá muid fós ag fanacht ar an Roinn Oideachais. Tá go leor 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 oibre déanta againn ar son an curriculum, mar ní oibreoidh sé chor ar bith, agus so tá muid ag fanacht ar an Roinn Oideachais mar tá freagra againn, so le cúnamh Dé beidh muid ag déanamh rud eicínt. Go raibh míle maith agaibh, slán.